Cystadleuaeth newydd sbon. Dwi, Leah, yng nghwmni ffotograffwyr proffesiynol. Ar daith o gwmpas Cymru i chwilio am y ffotograffydd ifanc gorau nesa. Dyma y Galeri Luniau. Da ni'n dechrau'r Cystadleuaeth yn fama, Gogledd Ddwyrain Cymru, lle mae Pedwar ffotograffydd talentog yr ardal yn cystadlu am 2 le yn y rownd cyn-derfynol. Rownd Gogledd Ddwyrain. Da ni yma yn tre ffynnon. Mae gofynion y cleiant yn uchel iawn. Maen nhw angen digon o le i symud o gwmpas, angen lot o fwytha a treat ar ôl gorffan. Swnio lot fatha fi. Thema heddiw ma ydi anifeiliaid. Un her anifeiliad, ein ffotograffydd proffesiynol sy'n wrth law i helpu'r Pedwar ydi Carwyn. Mae Carwyn yn ffotograffydd profiadol sy'n enwog am ddal cymeriad lleoliadau a bobl ei ddilltir sgwâr. Ac amball anifel. Felly, thema heddiw mae Carwyn, anifeiliaid. Gellu bod yn heriol? Rhywbeth sy'n symud trwy'r adag a hefyd ti eisiau gael anifel i fahafio. Mae'n hwyl, but mae'n challenging. Ia, fe gynnyn nhw lot o bethau feddwl amdano fo. Bydd. Be am i ni weld pwy fydd yn cystadlu heddiw? Lili dwi'n 13 a dwi'n dod o Yrys. Dwi wedi dechrau tynnu lluniau oherwydd dwi wedi cael ffôn newydd ac dwi wedi hoffi'r camera lens arno fo. Dwi'n hoffi cymryd lluniau o anifeiliad yn enwedig fy ci o'r enw Will. Mae hi yn defnyddio ei chamera ffôn lot, felly dim profiad efo camera. I fod yn hollol onest, llygad sy'n Cymru, llygad sy'n dweud y stori a faint o grefft gan eich di, a faint o greadigol ti hiwsio gola a cysgydion i helpu chdi. Nesa, mae gennym ni Charlie. Enw i yw Charlie, dwi'n 13 mlynedd oed ac dwi'n byw yn Caergwrle. Un peth rydw i eisiau tynnu llun o yw Tŵr Eiffel, oherwydd dwi'n meddwl mae hynna yn fel peth iconic. Charlie yn mwynhau tynnu lluniau o anifeiliad. Dwi wedi arfer tynnu lluniau o anifeiliaid oherwydd dwi'n cael anifeiliaid anwes adre, un cath o enw Winston Churchill. Gan y composition bach, dan yna, ti'n gwybod, mae'n siŵr eich hefyd yna'n mantais efo heddiw. Ia. Nesa, mae gennym ni Thomas. Dwi'n Thomas, dwi'n 14 ac dwi o'r Wyddgrug. Nes i cael camera i Nadolig 3 blwyddyn yn ôl ac dwi'n hoffi cymryd lluniau o'r tirwedd. Mae dad yn tynnu lluniau hefyd ac da ni weithio mynd allan i tynnu lluniau yn lle gwahanol. Dwi'n mwynhau tynnu lluniau pan dwi yn gwledydd gwahanol. Amlwg yn licio tirwedd safon da iawn mewn hwnna. Ti'n impressed? Dwi'n impressed o hwnna. A yn ola, mae gennym ni Elfyn. Enw fi di Elfyn, dwi'n 13 mlynedd oed a dwi'n byw yn Bontychel. Pawb efo steil gwahanol i ffotograffydd. Dwi'n hoffi point and shoot. Dwi'n rili hoffi'r ffaith ti gallu wneud be bynnag ti isio. Mae'n rili hwyl a mae'n rili creadigol. Mae gen i llun o eryr. Oedd o'n reit cool i cael actually weld un, o'n i jyst meddwl whipio camera fi allan ac cymryd cwpl o bounty shot. So chdi'n gallu gael hwnna o National Geographic, mae hwnna yn wyn da, dydy, chwarae teg. Edrych ymlaen felly i weld sut wneith nhw yn dy ddosbarth feistr di. Be di'r sŵn na? Cŵn. Cŵn! Cywir, ia. Da ni yn canolfan anifeiliaid Gogledd Clwyd ar gyfer ein her heddiw ma. A mae gen Carwyn lot o tips ar gyfer y dosbarth meistr, ia? Oes tad. Da ni'n delio efo cŵn heddiw. Yn amlwg mae cŵn yn symud trwy'r adag. Rhaid i'r lluniau fod yn siarp. So da ni eisiau shutter speed fod digon sydyn i ddalo a trio wneud y chi edrych yn presentable. Wrth dynnu lluniau o bethau sy'n symud yn gyflym, mae angen shutter speed y lens symud yn gyflym hefyd. Os ydy'r shutter speed yn rhy ara, bydd y llun yn aneglur, yn blurry. Trwy ddewis shutter speed cyflym, bydd y llun yn llawer fwy siarp a chlir. Mae modd newid y shutter speed ar eich ffôn yn ogystal ag ar unrhyw gamera. Dyma Nicky a Buster. Mae Buster yn 6 mis oed. Mae o'n fywiog iawn. Yn amlwg bod ci yn gallu symud yn aml, so beth sa fi'n neud, dod yn is, a wedyn da ni'n lle treat i gadw'n sŵl efo. Wedyn un llaw efo treat, llaw arall, ffocwsio, a fo. A wedyn dwi'n gorau roed o wedyn, ia, i fod yn glen efo'r ci. Buster! Ia?
Oh! What kind of toys does he like? He loves toys, anything squeaky best. Anything squeaky. So i chi gofio yna, os byddwch chi'n gael client, mae'n rili pwysig byddwch chi'n gofyn i client be yn union maen nhw isio, a hefyd os da chi'n delio rhywbeth fel anwes fel hyn, sut dwi'n chi cadw fo yn llonydd. Pawb i gael ei treats yn barod, ia? Da chi'n barod i gael ymarfer? Dan. Ysde? Cyfle i arbrofi rwan a dod i arfer efo'r camerâu proffesiynol da ni wedi rhoi i'r Pedwar ar gyfer y dasg. Efo, hwnna'n berffaith. Efo, perffaith. Hwnna di shot chi. Efo, dawa. Dr Dolittle Cymru, boys. Yr her. Mae yna bwrpas arbennig iawn i her heddiw ma, a yma i esbonio chydig bach mwy. Mae'n cleiant ni Helen, sydd yn cynrychioli canolfan anifeiliaid Gogledd Clwyd. Helen, be ydych chi angen heddiw? Eich brief heddiw ydy tynnu llun 4 ci sydd yn byw fan hyn. Bydd y lluniau yn mynd ar y wefan, so mae dyma cyfle i bobl weld y lluniau a gobeithio dod yma i weld y ci a mynd â nhw adre. Mae canolfan anifeiliaid Gogledd Clwyd yn gwneud gwaith pwysig wrth achub a gofalu am anifeiliaid di-gartref. Ond ei gobaith ydy dod o hyd i gartrefi parhaol iddyn nhw. 10 munud yr un sydd gan y Pedwar ar gyfer dasg, cyn gorfod dewis ei hoff lun sy'n dangos personoliaeth, edrychiad a bryd y ci. Yn dechrau, Tom, a'r ci sy'n modelu, Rocco. Oedd y Rocco yn ciw bywiog iawn. Wow! Y peth mwyaf heriol oedd trio cael Rocco i aros yn llonydd. Nath Rocco wneud fi gweithio yn galed iawn. Mae wedi mynd reit ar y llawr, dyn eich fo'n sbio fyny ar y ci, eich geithio rhywbeth gwahanol. Nath Carwyn deud fi fynd ar eye level. Nes i trio mynd ar y llawr. Nath ddim rili gweithio oherwydd oedd Rocco jyst yn symud y pobman. Ond i gyd jyst yn blurry, nes i'n cael dim byd. Nath Nicky sôn bod llygyd Rocco yn eitha unigryw, so mae'n bwysig felly bod y ffotograffwyr neu sylwer y pethau bach fel sy'n gwneud y cwn yn unigryw. Yndi, tad, yn bendant. Mae'n siŵr ni tho sylwi fo un o'r pethau gyntaf neith o sylwi, ta. So mae'n llun da, a chdi, da iawn. Mae'r treat yn gweithio efo Rocco. Oedd gan Rocco dim diddordeb mewn yr teganau. Oedd ei just eisiau bita sausage. Dyna'r gyd oedd ei eisiau wneud. Na, ti'n gwybod, os mae'n gael shutter speed i gan sydyn, fydd o'n iawn. Efo, oce. Efo, hwnna di'r llun. Da iawn. Da iawn, hwnna di'r shot. Hwnna. Efo, yn Thomas yn edrych yn hapus o'na, efo. Buddy sy'n modelu i Lily. Dwi wedi mwynhau cymryd lluniau a gwario amser hefo'r anifeiliaid. Dyma tro cyntaf i fi defnyddio camera go iawn. Mae wedi gwrando i fynd a'i web efo'r ci. So, mae'n jans da i gael llun da fan'na. Hwnna'n cute. Oedd Buddy mor cute ac oedd fe wedi gwenu hefyd. Hwnna'n da. Os wneud i fod wedi bach fwy sydyn, especially os mae'n dod yn symud, ta, cos mae head tilt bach yn gallu gwneud llun ddim yn sharp, ta. Meddwl oedd trio cael nhw i eistedd i lawr oedd y peth mwyaf anodd. Roedd Buddy'n andros agniol, eitha heriol, ond gafais sawl shot. Ie, mae'n behafio fan'na. Mae hi'n trio cysylltu efo'r ci fyd, ydy? Yndi, yndi. Os wneud i ddod yn lefel i'r ci. O, mae hwnna'n un da. Mae yna ffram tu fewn i'r ffram o fan'na, fatha da ni'n gweld y ffram pink, so hwnna'n neud llun da. Turn around, you don't need a bum. Fi'n trio cael llun o Buddy yn y bocs, oedd o'n dal i troi pen ôl arno fi. Na, paid i dod at ni.
efo. Roedd yn hoffi rhoi dafod allan ac oedd hwnna'n neud o'n edrych yn dda. Mwyn cael sylw Lexi, rwy fi'n defnyddio pel tennis hefo fel bel. Mae wedi gwrando i beth da ni wedi dweud, so da iawn. Charlie sydd efo syniadau pendant o'r dechrau i Lexi. Lexi cianodd am fel edrych ar y tŷ. Rwy fi'n cael y shot, ond roedd Lexi dim eisiau edrych arno fi. O, mae'n anodd cadw nhw'n llonydd. Ti'n trio dweud, helo, a wedyn mae'n just dweud, na, dim diolch. Roedd Lexi ddim yn model da. Rwyf fi'n trio popeth, hyd yn oed gorwyr ar y llawr. O, hwnna'n wyn das, mae wedi gael hwnna. Do, cyn o'r allan, mae'n wsio rhywbeth ychwanegol i helpu hun efo hynna. A mae'n chwarae, yndi? Mae'n eisgol personoledd y ci, Lexi'n chwarae. Ar y funud mae'n swnio maen nhw'n gwrando. Dod i head height y ci, wneud yn siŵr bod yn siarp. Wedyn roedd o'n just treats, treats, treats. A dwi'n mae amrywiaeth o wyni fel yma, ta? Ia. Mae'n apus o hwnna. O. Ia, mae'r treat bob tro'n gweithio. Ne. Dwi wedi dewis y shot yma oherwydd mae hi'n gwenu ato fi ac dwi'n meddwl roedd hynna yn y golden shot. Cloi'r dasg Elfyn a Mabel yn dipyn o seren. O'n i'n really siŵr pa fath o llun o'n i'n trio mynd am. O'n i'n kind of make it up as I go along kind of thing. Oh, mae'r cwn mor cute. Mae Mabel yn edrych yn llonydd. Hi'n pleser really dda i gweithio efo. Dwi really eisiau cymryd Mabel adre. Melwyn yn rili creadigol gyda llwyth o syniadau. Be mae'n bwysig bod ti'n gael be mae'r client isio gyntaf, wedyn gyd i wneud hwg dy hun. Rhan fwyaf o'r amser oedd y ci yn gwrando addo fi. Dwi'n credu mae treats yn gweithio da gyda Mabel. Mae wedi gael y shot, definite, mae hwnna'n llun da. Oedd yn rili dda cael tips o Carwyn, fatha, o pa angle i mynd i, neu dod eye level. Dim ond mae wedi datblygu sgiliau fi lot. Dwi wedi dewis y llun yma achos dwi'n hoffi'r leading lines yn efo. Dwi'n meddwl mae'n dipyn bach o pizzazz yn efo. Oedden nhw i gyd yn amlwg wedi mwynhau yr her, Carwyn? Oedd, pawb wedi gwrando i'r brief, dwi'n meddwl sy'n clients nhw yn hapus efo'r lluniau. Pawb wedi cael safon da, a job dda gan bawb. Llun cynta, mae Lexi'r ci yn edrych yn ciwt iawn, dydy Carwyn? Ti'n gwybod be, mae Chow wedi gwneud job dda yma. Ci yn edrych yn hapus, mae wedi gwrando beth dwi'n dweud. Shutter speed yn amlwg digon cyflym, mae wedi dal emotion y ci, edrych yn hapus. So fi'n mabsiad i ci, so fi'n sbio ar hwnna, so mae hwnna'n gyd ew. So chwrteg, mae wedi gwrando a mae wedi gwneud job da. A nesa, mae gennym ni llun Lily. Lliwiau da, unwaith eto, wedi cael shutter speed da a mae yn siarp. So eich so wedi gallu gael y ci i gyd. Ia, dwi eisiau gweld y ddwy lygad. A chdi, ie, unig beth sy'n methu, da ni jyst yn cael side profile yma, ond mae'n safon da. Cytuno. Llun da, ond eisiau gweld mwy ohono fo. Ie, chdi. Nesa, mae gennym ni Roco'r ci a Thomas dynodd y llun yma. Llun cry. Ti'n gwybod be, mae wedi gwneud o dda composition yn lefelu. Mae bob dim yn canol, lle mae'n fod, a mae wedi dod i eye level, so fi'n gweld hwnna ar gwefan, so fi'n meddwl, mae hwnna'n wyn da. So mae wedi gwrando i'r brief, mae wedi meddwl be o'r client isio.
A oedd Rocco yn gi heriol I dynnu llun ohono fo, achos nath o ddim aros yn llonydd. Dwi'n impressed bod o di dal yn llonydd. Dwi'n impressed, a ddod I gwrando fe, di gael treat I gadw fo yn ei we. Dyna sut o di wneud o, di gael beth ychwanegol. A wedi fframio fo'n dda iawn, so da iawn fo. Da. Dyma ni, y llun ola, llun elfyn di hwn, Mabel y ci. Mae wedi bod yn greadigol yma, mae wedi dod chydig bach mwy isel. Reit yn canol, composition cry, a wedyn, eich chydig bach yn anffodus bod y ci ddim yn sbio'n fyw i'r gamera, but beth ti'n gallu Sbio ar y treat. Sbio ar y treat, oedd o. Ie, digon teg. Mae o'n anodd, rhywbeth sy'n symud trwy adag, but na, composition cry. Sut da ni'n mynd I ddewis? Ie, na, anodd. Da iawn chi'ch Pedwar, oedd hi'n gystadleuaeth anodd iawn. Nathon ni stryglo I ddewis pwy oedd yn mynd drwad. Safon, ofnadwy o uchel. Da iawn chi. A da ni'n gobeithio, bod chi'n mynd drwad, nwch chi barhau I dynnu lluniau. O, yn bendant, ie. Da chi gyd efo talent, a da ni gyd yn gallu gweld yn y lluniau, so da iawn chi unwaith eto. Ond mae'n amser I ni ddatgelu pwy fydd yn mynd drwad I rownd nesa. A'r person cynta I fynd drwad I rownd nesa fydd Elfyn. Credigrwydd Elfyn yn amlwg I weld yn y llun yma sydd wedi fframio Mabel yn berffaith. A'r ail berson fydd yn ymuno efo Elfyn fydd Thomas. Llongyfarchiadau. Gwaith llawn dychymyg gan Thomas I gyfleu personoliaeth Rocco i'r dim. Ciwt iawn. A'r llun buddigol heddiw yma fydd yn ymddangos ar wefan y ganolfan ydy y Pedwar llun! Oedd Carwyn a fi yn meddwl bod y 4 llun yn heddiannol, doedd Carwyn? Gwych. Safon uchel, da. A gyda lluniau mor ciwt, dod I ond yn fater o amser cyn i'r 4 ci ddod o hyd I gartrefi newydd. Tro nesa, draw â ni i'r brif ddinas gyda her gwbl wahanol.